Ihdinas siratal mustaqim, tajallokengngi Puang laleng malempu'e. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau purae tawereng pammase, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tania lalenna tau pura riagallie, tania to lalenna tau pusae. Apa pusami tu arahne, ko engka kajili-jili. Tala iro, iyako tala iro wirid, tannasuangi lakke, tannasuangi anakta makkotoro. Niakan. Karena itu, oke ro monro barakka'na. Barakka'na tu ko, toko bolae manre, iyako yanre nasu-nasunna keluargata. Oke ro monro barakka'e. Jadi, ini mudah-mudahan ini Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manessa de' napada ko cakkarudduki. Bosi-bosi kapang. Yulangi gare bare pajaki cakkaruddu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Yang kita hormati dan kita muliakan Bapak Kepala Desa Tonrong Rijang, yang beserta seluruh pengurus Masjid Al Jamal yang memfasilitasi kegiatan kita hari ini. Yang kita hormati pula Ketua Muslimat NU Sidrap beserta seluruh jajarannya, bapak-bapak dan ibu-ibu, sininna tomatoa malebbikeng ke hadere, silessureng malebbikeng ke hadere. Alhamdulillah, sasukkuru mappuji ri sese arajana Puang Allah Ta'ala, nasaba napinrangi mopi umuru, napinrangiki adisingeng, napaturungiki siare-arega pammase, terutama bosi, pammase loppo nawerengngi Puang Allah Ta'ala tu ko bosi, barakka. Kasi di haddese, makanja ladde tu ko to melo dokko bosi. Makanja ladde. Nah, makanya itu Nabi mengajarkan kita doa ketika turun hujan. Allahumma sayyiban nafi'an. E Puang, tapancaji bosiewe makkeguna. Tania bosi makkasolang. Ya, magi na makanja to melo dokko bosiwi. Nah, inaro haddese naro keriwaya rampe makkeda iye tattungke-tungke tu tetti'na wae bosie noe engka malaeka mantarai. Jaji itu ko bosiwi tu pale mega malaeka. Itu naro iko to ko mega malaeka to melo doang, engka baliki melo doang. Jadi, salah satu tempat terkabulnya doa, kemudahan doa terkabul itu ketika hujan. Makkotoro to massalawa, mapassalama masse ri ale malebbi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan itu amaliahnya NU banyak bersalawat. Jadi ko meloki mita ciri-cirinna NU, nah, mega tu salawatna. Nah. Iko engka silessureng selletta makurang salawatna, nah, tania tu NU. Tania. Apa NU tu mega salawatna. Nah, sina tau silessureng sellekku engka hadere. Persoalan NU bukan NU jangan kita persoalkan. Kita sama-sama mencari kebenaran dan mencari kedekatan dengan Allah. Apa de' to gaga gunana to mang-NU, iko mabelaki ko Puang Allah Ta'ala. Bergabungki sibawa NU, tentu to melo mareppe ko Puang Allah Ta'ala. Sarekkoammengngi nairuntu pammasena Puang Allah Ta'ala. Nanyameng-nyameng atuo-tuongeng linota, manyameng to atuo-tuongeng akhiratta. Nah, iro yakkatta iro. To macinna manyameng atuo-tuongeng linota, liwe' pacinnata manyameng atuo-tuongeng akhiratta. Apa de' to gaga gunana manyamengngi okko lino, ko masessaki okko akhira. Tennapodo aja. Cobanang kalebbi-lebbirenna taro na manrasa-rasa masessa okko lino, yang penting manyameng-nyameng okko akhira. Tapi aja na tasappa ero aja. Aja. Kada taro ka menderita okko lino, ko manyameng-nyameng okko akhira, hi, aja lalo, aja. Sisala ajaranna agamae he. Ya, ko meki makkeda, biarkan saya menderita di dunia, yang penting bahagia di akhirat, sisala. Aga ni sisala? Rabbana atina fid dunya hasanah. Iro tuli tellona, e Puang, tawerengnga kasi deceng okko lino. Wa fil akhirati hasanah, tawereng toka deceng okko akhira. Wa qina adzabannar, tapassalamaka Puang ri paccalanna api neraka. Jaji to macinna manyameng atuo-tuongeng linota, macinna manyameng atuo-tuongeng akhiratta. Iyanaro yasengnge nyameng, hakikinna na itu suruga. Apa iya itu yasengnge suruga nyameng. Itani gare, ko engka tau teri macai. Aga istilahna? Ih, engka tu teri napoto, mata makkeda, "Teri maranaka mana?" Ranaka ro? Ipe teri ko teri macawa-cawaki, namo masessa-sessa pakkeleng ko teri tu macawa-cawa kada we, teri manyameng mana je ustaz. Barana. Padahal namo tu ustaz, engka to susana. Kada we, teri manyameng mana je rita makkamba. Padahal namo tu makkamba, engka to susana, de' mi napodakki. Nah, dan kita semua pasti sama. Nah, iyanaro sitongeng-tongenna akkattana iyaro, engka hadis Nabitta makkeda, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Engka malengngi pengertian iyaro hadis e, makkeda dunia itu, iyaro lino dara-darana akhira. Tapi saya coba memberikan pemahaman dalam perspektif yang lain. Iya wakkatero makkedaero, dunia mazra'atul, dunia itu miniaturnya akhirat. Yasengnge miniatur gambarang kecil, jadi gambara biccu'na tu akhera lino. Iyanatu nengka pappasenna tau riolota makkeda, iye ko dembo mulle runtu'i suruganna lino, aja namusappa suruganna akhera. Nah, pertanyaannya sekarang, engka garo suruganna lino? Engka. Tania iya makkeda Nabitta. Aga napau Nabitta? Nakkeda Nabitta, "Baiti jannati, bolaku surugaku." Berarti ero nyamengnge surugae engka ko bolata. Contoh, suruga ko bolae, Pak Desa, pole kantoro desae. Na iyatu ko, iko pakkantoro kepala desa, aja na takkeda manyama, mengka mega sussana tu mega. Pak sininna sussana pakkampong, lao maneng ko Pak Desa. Iya nengka de nulle pettui te keluargana, musti lao ko Pak Desa jolo. Iyanaro biasa papusingi, tapi iya ko pusingi Pak Desa ko kantoro, nalettu ko bolana. Naruntu bainena macawa-cawa cabberu. Oh, tappa manyameng pappeneddinna, lennye iyaro sussae ko kantoro, gambaranna suruga. Tapi engka to sahabatku biasa maccerita, nakkeda, "Ustaz, okko ka kantor ya ceri ka okko punggawaku, lettu si ka bola ceri si ka okko indo anakku lah kowe." Ranaka he, ranaka. Jadi kita jadikan rumah kita itu sebagai surga. Engka tu suruga ko lino. Gambaran kecil itu. Kega pi? Engka tu hadis Nabi ta makkada, "Baina qabri wa mimbari raudah min riyadil jannah." Pallawangenna mimbarakku sibawa bolaku, iyanatu raudah, iyanatu taman-taman surga. Laoni Madinah. Nairuntu tatama ko raudah, nappaki mangolo ko Masjid Nabawi, manyamani pappenedding, apalagi ko tamani masigi, matteruki lao ko raudah massempajang, nyameng pasa di pappenedding, samana degaga masigi manyameng yonri massempajang. Suruga. Jadi engka tu suruganna lino tu engka ko. Jadi inaro gambaran kecilna no suruga ro, akhirat ro, okko lino. Tapi itu masih gambaran kecil. Maga iyaro matu okko, itu lebih dari yang kita bayangkan. Nah, sina tau sila-sila kade. Oleh karena itu, iyanaro meyakkuragairo pekkoi carana natori manyameng iro pappeneddingnge okko lino. Nah, iruntu iro manyameng suruganna lino. Aja lalo nairuntu ranakanna lino. Nah, suruganna lino. Nah, pekko carana? Nah, pekko carana? Biasa ya urampe makkada, senang susah itu sebenarnya tergantung suasana hati. Jauh dekat tergantung suasana hati. Biasa mabela jangko itu, tapi contoh nah, contoh. Engka bali bolata mappabbotting. Tapi de nengka naturungiki. Meki gallau. Macawe ro. Tapi ati mabela. Engka sahabatta mappabbotting okko Juppandang. Irisseng makkeda binsing. 300 sabbu kaminang riawa ko tolao Makassar pangelli binsing. Lettuki okkoro, de tu makkeda, "Weh, engka tisa dingero ko ti makkeda, weh, masa pole ki Sidrap lao Makassar 100 sabbu soloreng misalna." Kale, mega-ega soloreng. Tapi iyaro bali bola ero, na 100 mi sabbu pakkadangi solorengngi, de nanre binsing, magi to makuttu lao. Ini jauh dekat tergantung suasana hati. Susah senang juga tergantung suasana hati. Iyanaro, iya ko meloki terima nyameng pappeneddinta, tapakessingi atitta. Iya ko terima sussa atitta. Namo tadoko ulaweng aleta. Bola kanja tonroi, penno parabo, agi-agi sappa, naterima sussa atitta i, taniana suruga itu ranaka. Jadi akkuragi tapakessingi atitta. Ini nanti saya mau masuk bagaimana NU menyikapi ini. Nah, supaya terima nyameng ero pappeneddingnge. Jadi, pekko carana naterima nyameng ero, dena masussa atie. Aja talasai atitta. Aja talasai atitta. Iyana dena malasa atitta, suruganna lino tonroi, lebbi-lebbi pa taruntu suruganna akhirat. Assaleng aja na malasa atitta. Tapi enre gare limatta nigang, nigo kue matarru poi makkada madising atikku ya. Ibu Husna. Ampe maloppo. Nah, iyaro, iko meloki manyameng pappeneddinta, tapabelaiwi atitta pole ri lasa ati. Engka tu patanru palasanna ati, engka. Iya. Tapabelai he. Iyana de to gaga iya patanru pe, insya Allah madising atitta. Iya ko madising ati, manyamekki. Nomoro siddi, lasanna atie peddi ati. Macukerreng. Pappala-palang, pang emosiang. Ini. Ina engka tau paccai-cairang. Degaga neo sikenangi paccai-cairangi. Kalau lo paccai-cairang, dega sibawanna. Anak dara paccai-cairang, mabelai totona. Lakkai paccai-cairang, menderita bati bainena. Baine paccai-cairang, mabbene lakkainna. Jadi, punggawa paccai-cairang, lari anak gurunna. Jaji ro, iye, Pak, lasati. Iyampe makkeda Nabitta, "La taghdab walakal jannah." Jangan marah, bagimu surga. Titik. Ya, nomor siddi. Nomor dua, lasanna ati engka to yaseng tanre ati. Iyaro yaseng, iyaro tanre ati ero sipa'na iblis. Apa iyatu iblis? Makhluk Allah yang sangat patuh. Sininna perentana Puang Allah Ta'ala okko iblis najama maneng kecuali siddi. Isuro suju mappakaraja ko ada de napigau'i. Iyanatu narampe ri nokka, "Wa idh qala rabbuka lil malaikati isjudu li Adam, fasajadu illa iblis." Wettunna ipodang ko Puang Allah Ta'ala malaika, kada assuju maneng ko mappakaraja ko ada, massuju maneng malaikae, iblis ba de nasuju. Itanaini makkeda iblis, "Magi de musuju okko Adam?" Nakkeda, "Ana khairu minhu." Makanja kana alena. Nah, ina he. Iye kongka okko atitta metto makkeda, "Saya lebih soleh dari dia. Saya lebih pintar dari dia. Saya lebih kaya dari dia. Makanja ka na alena, matanre darajakku na alena." Iyana he bicarana iblis. Prinsipna iblis iyaro. Itu tau matanre ati. Ina sipa'na tanre ati itu kesombongan. Makanya Nabi, "La yadkhulul jannah." De nullei runtu'i suruga. "Man kana fi qalbihi mithqala dzarratin kibrun," iko engka tau mo pada mirajanna kama-kamae kesombongan ilalenna atinna. Jadi gaga tu tau wedding ipandang enteng. Kita hidup di dunia ini hanya berbagi peran. Misalnya engka tau ipajjama, kita harus memahami bahwa iro tau la ipajjama ero juga manusia yang harus kita hargai. Iko engka pembantutta, maka ada pembantu itu hanya datang membantu saya, tetapi dia juga manusia yang harus saya perlakukan dengan baik. Sukkuruki ko irulle pajjama tauwe. Magapa cobanna idi posisina nabali Puang Allah Ta'ala kadangnge pembantutta napasogi idi ipakasiasi tolak. Na iko Puang Allah Ta'ala memang ya gaga cinampa je. Silalona irita te mancaji pajaba, apalagi ko kepala dinas, kepala sekolah. Ai, okkomi cappa polopenna Pak Bupati, apalagi tasselle si bupati. Jangan menggantungkan nasib kita kepada pejabat. Gantungkan nasib kita kepada Allah. Apa iya ko bupati mi onroi maddengnge, 5 taunni bupati. Iya ko makanja-kanja i mapparenta, wedding mancaji 10 taung, dua mi periode, pajani. Na itu 5 taungnge, 10 taungnge, napa mosa di, Pak? Ih, tasselle si. Jadi dunia itu, jadi de nawedding ero ipaddibolong ko ati makkeda, "Saya yang ter, saya yang ternya." Itu apa makkeda Puang, "Wala tuzakku anfusakum." Aja je muasengngi alemu tau paccing. Ya, aja taccapa-capa. Kita datang pengajian seperti ini, upaya saling mengingatkan supaya kita bisa menjadi orang yang baik di mata Allah. Jadi, iyaro, iyako nabolai iyaro sipa matanre atie tauwe. Nah, iyana tau bahaya ladde i. Iyako lanya iyaro pammasena, iyana mappake nakkeda post power syndrome. Melo mopi lai doroki de naga tau meddoro, lasa loppo iyaro. Jadi, hidup saja biasa-biasa. Nah, jabatan misalnya itu kita diberi hanya fasilitas untuk kita dekat dengan Tuhan. Harta yang Allah berikan kepada kita titipan. Jadikan harta sebagai jalan untuk lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, lasanna atie, engka to yaseng siri ati. Ai, aslinna to lasa iye. Iye, na iye, natabola iye. De tu lai manyameng, apa bali bolata mi mallioto, na idi marrung. Bali bolata malli kulkas, na idi macekke. Nakkeda limana ni re, aja na gaga mu, limana ni re. Ini bapak-bapak, segala level ini penyakit, ini berbahaya. Makanya Nabi ta, "Al-hasadu ya'kulul hasanat." Itu siri atie nanre decengnge. Kama ta'kulun narul hatab wal ashbu, pada-pada nanre na api aju sitabu e sibawa sariraku. Sanjata loppona iye setangnge we, pekkoi carana nabolai ta iye sipa siri atie. Irita bali bolata manyameng, tappa engkani tu setangnge mabbici. Misalna malli oto engka setangnge mabbici makkedai, nacicil. Lailanti i bali bolae pajaba, nakkeda, "Massogo." Eje gaga. Magi nako nasaba engka iyaro perasaangnge ciai cau, ciai kala. Maga mani iyaro ko nakalaki tauwe, na de to na pertandingan. Ini saya kata segala level, Pak. Namo ustaz biasa to tantangan loppo to ye, tantangan loppo. Namo ustaz biasa ero makkeda, magi na yanu yolli, magi na tania ya, na macca na yanu. Iko ero juga itu siri ati tu. Ero tori melo doang ke Puang, tapalanya iyero sipa siri ati. Pak, di mana-mana itu ada kompetisi. Kenapa dia? Kenapa bukan saya? Itu. Kenapa dia yang diangkat jadi pejabat? Kenapa bukan saya? Ina awalna setangnge mabbici sipa siri ati. Iko tori naro jumpa, jumpa okko ati ipanawai mattaru-taru ai de gaga nyameng. Jadi tellu, siri ati. Yang keempat, lasanna ati, sara ati. Tapi ya sara ati, ujian kesabaran. Makkedai pappasenna tau riolota, engka sirupa lasanna ati, ko engkai pole degaga mulle lesseri, iyanaritu sara ati. Ko ega wettu nakennaki musibah, masara pappeneddingngi. Nah, contoh musibah, musibah kecil, lennye duita 100 sebbu misalna. Nah, lennye malasaki, itu sara ati maneng iyaro. Ko to malasa, apalagi ko to mateng, sara ati. Nah, kede, sirupa lasana ati ko engkai pole, aja degaga mulle lesseriwi. Tapi iyaro tellung rupae lasanna atie, aja lalo gaga paddibole ko atinna nasaba jamessami napapole. Iyaro peddi ati, tanre ati, siri ati. Nah, iyana de to gaga iye eppae tabolaiye, yakinni manyameng pappeneddinna. Iritai bali bola malli oto, alhamdulillah. Engka toro lura-lurangi lo massapari majelis taklim. Iritai bali bola mancaji pajaba. Iritai sahabat e mancaji bupati. Ya, sahabatku mancaji bupati, alhamdulillah. Manyameng ko sahabatta bupati, mega yurusu, addi ko keperluanna muslimah, tappa longa moi no bici-bici. Mabbici matu. Iya ko mabbici wedding mo, tapi de'na menentukan. Saya bersahabat dengan Bupati terpilih itu sudah lama. Sibawa ka remaja masjid. Jadi ini bapak-bapak dan ibu. Nah, iko meka rupa di bola Siriati, makkeda, "Doktor ka iya, alena tania, maneng kalina bupati tania ya, ko Siriati." Ya, saya doktor, beliau S3, saya harus hormat karena dia bupati. Jadi, aja na ipa di bolu jadi, iya ko lennye ni harus terima nyameng pakai. Nah, sina tau sila-sila kong kayak. Iyanaro pintunna setangnge tama untuk palennye iya amala'ta, tambaiwi dosata, okko ila sati. Jadi, akkuragaki nalennye, pekko carana. Pegaiwi sikkiritta. Pegai sikkiritta. Pegaiwi wiritta. Ayasa sikkiri. Nika engka tu pappasanna tau matoatta riolo. Ini saya tulis di FB saya beberapa hari yang lalu. Aja je tatuo okko lino massisi lalo. Massisi lalo. Aja tatuo okko lino massisi lalo. Nakkeda papa, iya ko majjama ko mbo nasisi lalo, mupake majjama, namo engka asselena makkotomi tu. Aga nakatta iyaro massisi lalo, dega baca-bacata. Dega baca-bacata. Iya ko engka tajama na dega baca-bacata, ai engka asselena makkotomi tu. Pegaiwi baca-bacata. Iyanaro yasengnge baca, iyanaro sikkiri. Nah, iyanaro wirid. Nah, yasengnge sikkiri bacaan zikir yang kita baca, tapi tidak tertentu waktunya. Yasengnge wirid, bacaan yang kita baca, tertentu waktunya, rutin kita lakukan, dan itu waktu-waktu yang khusus. Nah, iyana nappunnai anre gurutta tau panrita. Itu tau anre gurutta tau panrita. Terutama ulamanya NU itu, niga bahasa ulamana NU, anre gurutta Kali Sidenreng. Itu termasuk yang memasukkan NU di Kabupaten Sidrap, anre gurutta Kiai Haji Abdul Yusuf Kali Sidenreng. Iyaro ya ampai NU tokka, nasaba guruku NU. Iya gurutta make ke baca-bacana. Mega. Anre gurutta Kiai Haji Fatahuddin Sukkara. Guruku to ero, Rais Syuriah NU Sidrap beberapa tahun yang lalu. Mega to baca-bacana, mega. Iyanaro baca-baca ero ko iparutingngi, iyanaro yaseng wirid. Iya ko marepani mau wirid, insya Allah taruntu yasengnge warid. Yasengnge warid, sesuatu yang Allah berikan yang kita tidak sangka-sangka. Meka makkutana ko idi, engka maneng moro wiritta na. Tapi enre gare limatta degaga wiridna, degaga bacaan rutinna. Apa namotu nabitta engka to wiridna, engka. Salah seddi wirid nappagguruang nabitta, contoh e. Wirid nappagguruangngi nabitta ko hadese e. Makkeda nabitta, nigi-nigi bacai, "La ilaha illa wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir," tabbeka 10. Iyako purai massempajang mangaribi nabacai, natola abalae mappammula iyatu wennie lettu mubba matanna essoe. Nigi-nigi baca ero la ilaha illa wahdahu lahul mulku wa lahul yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir, iyako purai massempajang subuh, natola abalae mappammula purana baca itu lettu tama wenni. Jaji ko meki mattola musibah iyaro, ibaca ro, baca ko puraki masuk. Jadi, ajana, apa engka apa je tu to, iyana pura massempajang, tettoni madde. Patola bala ye, Pak Ibu. Patola bala. Tacoba gare salidikiwi. Tacobai salidiki, iye ko engka tau pura nanre api bolana, tatana-tanaiwi gare, makkeda nabaca moga iyaro wirid. Tapi ka turi baca mo kapang ero, tapi de naipahang makkeda, oh, pattola ba, je ko tabacani ero, taniakai makkeda talai pattola bala, insya Allah. Iyasu yasengnge musibah tette engka napattentu Puang Allah, tetapi kadarnya itu bisa dikurangi dengan wirid yang kita lakukan. Jadi, ko ibaca, ini satu contoh. Mega ni seddi pura urampengekki, iko tamalakengngi ero, insya Allah. Pura to seddi ora, ya Rahim, ya Wahhab, meki masempo dalle, puraki massempajang tahajud, tabaca tabbekka siratu ero, ya Wahhab. Masempo dalle. Tapi aja tappa tamelo makkeda tappa sogi salellona, de. Yasengngi iniakeng iro makkeda meka aturi baca, iya matteru-teru, iya palo paja baca ko mate ka. Itu niatkan wirid. Jadi, insya Allah itu akan, iya mana nama pakero burai wir, burai wir atie. Burai lasa atie. Jadi itu obatnya itu penyakit hati dengan memperbanyak zikir, memperbanyak wirid. Insya Allah dengan memperbanyak itu perasaan kita selalu. Ayo ko engka gaga pakanna tappai palisu ko Puang Allah Ta'ala. Apa terserah Bapak-bapak dan Ibu, saya pribadi ini tertolong di sini. Biasa mattenganga mappalari to lao baca iyaro wiridku, tappengka senggolka, wih, witai. Dakoi kappo sio te, wih, de gaga bekasna. Alhamdulillah. Biasa to mattenganga mappalari to natappengka pammotoro, mabbaju kensi lalo ko yoloku. Iya ko rupa tetteki rupa kita, weh, makapu putih, cantik. Sebagai manusia, sebagai laki-laki, saya suka melihat yang begitu, tetapi wakkuragai pekko carane na de napadosaika, tappa wingerrangi Puang Allah Ta'ala, kada, ini tawamani makkeda, weh, Puang Allah Ta'ala, kanja'na ciptaannya. Tappai bala ko, na de na tu madosa, ibaca astagfirullah, astagfirullah. Dan itu membuat kita, apalagi yang kata pura pagguruangi do anakku, makkeda, "He, baca iyewe, ko mabbuareng kopi, mannasuanga, bere ajo ke jili-jili." Itu saling mendoakan. Engka to ya, biasa to wappagguru, biasa waccarama ko mana saya pernikahan. Surah Al-Fatihah, Bu. Irampei. Carana, aja nakajili-jili lakkaitta. Bu Desa, walangi iye tapake iye, aja nakajili-jili Pak Desa. Nah, carana, iye ko mannasuki, mabbuaki kopi, mabbua wae pella, ibacani surah Al-Fatihah. Baca, khusyuki tingera Puang, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pammasei Puang idi maneng mappunnaiwi. Ar-Rahmanir Rahim, maraja akkamaseki namasserro accarita. Maha Pengasih. Maliki yaumiddin, idi maneng Puang kuasaiwi. Nah, iya ko nadapini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, okko niro millau doang. Baca, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ka makkeda iyaro idi mi Puang usompa tonga-tonga, idi to millau-millau tulu, tapamattu atitta, makkeda, "Eh Puang, aja lalo takasi, tapakajili-jili lakkaikku." Ihdinas siratal mustaqim, tajallokengngi Puang laleng malempu'e. Laleng malempu. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau purae tawereng pammase, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tania lalenna tau pura riagallie, tania to lalenna tau pusae. Apa pusami tu arahne, kongka kajili-jili. Jadi ini, jadi tala iro, iko tala iro wirid, tannasuangi lakke, tannasuangi anakta makkotoro, niakan. Karena itu, oke ro monro barakka'na. Barakka'na tu ko, toko boleh manre, iko yanre nasu-nasunna keluargata. Okke ro monro barakka. Jadi, ini mudah-mudahan ini, insya Allah, iya ko terima aku, jadi nanre nero nange, tamai ko atinna, naburai maneng atiro. Dan itu ulama-ulama kita, itu denu seperti itu. Nah, jadi, aja taherang, iya ko engka tau panrita, misalnya ke mamul, wah, yang katanya madeppi, padepperengi wae. Itu nih, apa? Itu surah Al-Fatihah, Al-Fatihah itu nabaca. Tatanai mui, salah satunya itu pasti dibaca surah Al-Fatihah. Karena Al-Fatihah itu pembuka segala macam kebaikan. Intinna Korangnge okkoi Al-Fatihah, intinna Al-Fatihah okkoi Bismillahirrahmanirrahim. Intinna Bismillahirrahmanirrahim okkoi Ar-Rahim. Nah, saya kira inilah Bapak-bapak dan Ibu, untuk mengisi pengajian kita. Terima kasih atas perhatian. Maaf atas segala kekurangan yang saya sampaikan. Yang benar itu datangnya dari Allah, yang keliru datangnya dari pribadi saya. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.